Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se jouh en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dorh benx dauh baamh mienh, ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei jouh en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic bieqc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv, meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, se mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc, mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh Ziouv duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangh hnyouv buoz-zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, oix zuqc sienx ei Tin-Hungh, ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie gengh hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie gengh fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Oix maaih orn-lorqc, maiv dungx hmuangx waaic nyei za'eix, maaih camv zuiz-mienh yaac maaih caux wuov Ziouv, Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei faam Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ziouv hnangv ndiangx ziangh wuom heix, maiv wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih daaih nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndiev nor, zuqc nziaauc buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maaih haaix duqv taux kuv mienh yiem? Maaih haaix juangc dorngx mingh? Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv kuv mienh yangh nyei zaux-piex zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai caengx, muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc maaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv. Yie mbuo se zuiz-mienh hnangv, mv baac Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, hnamv fai gorngv nyei ziex nyungc Ziouv guangc yie nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo jiu-baang mienh dauh dauh, mv gunv yiem go yiem fatv, yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc meih yaac fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo dauh dauh oc. Yaac tov Ziouv tengx jienv, Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv Ziouv nyei bou, zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv yaac zunh yie nyungc-nyungc horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix bun ganh norm kuv fienx haih gormx naaiv lungh ndiev. Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv, yie mbuo zuqc ndau wuov hoqc Ziouv nyei waac daaih daaih longc yie mbuo maengc, daaih daaih ndau wuov zanc jienv yiem yie mbuo hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv haaix dauh qiemx zuqc nyei nor maaih kuonx hnyouv fai maaih ziex nyungc ndau wuov yiem ninh mbuo hnyouv, mv baac Ziouv ganh haih tengx ninh mbuo zorqv cuotv yaac bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx muangx Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo gengh oix zuqc gamh nziex meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv, horpc zuqc zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo sienx Ziouv mienh, bun yie mbuo oix zuqc sienx meih Ziouv yaac oix zuqc buoqc zaangc meih yaac oix zuqc gengh baaix meih Ziouv nduqc dauh hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo hnoi dorh ziqc Ziouv nyei en, yie mbuo hnoi daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yesu Giduc Ziouv lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, liuz aengx nangh daaih weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc diev mun diev kouv bun mbuo duqv longx. Yesu daaih weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Yesu ninh caux Njoux Ziouv, njoux lungh ndiev mienh, bun mbuo haih biaux duqv zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv, duqv maaih baengh orn weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, daaih ceix zuiz-mienh nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv hnyouv zuotc weic nzauh mbuo nyei zuiz. Weic lungh ndiev mienh, Yesu siev ganh nyei maengc. Yesu Giduc se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc. Oix duqv yietc liuz maengc oix zuqc siang-yungz jiex. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz maengc. Yesu njoux lungh ndiev mienh, fingx-fingx nyei mienh goiv hnyouv cuotv daaih sienx Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh zaih, bun mbuo cuotv daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Bun mbuo cuotv daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, zien leiz oc, doix-dekc jaav leiz, fai gorngv hiuv zien leiz ziouc zieqv duqv jaav leiz. Naaiv naaic jienv gorx naaiv yietc norm hoc-dauh ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mbuo buatc taux camv nyei oc, maaih ziex guanh mienh, maaih ziex setv mienh, maaih ziex nyungc sienx Yesu nyei mienh, maaih ziex nyungc jiu-baang oc, maaih jaav maaih zien, maaih ziex nyungc nyei. Haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaic hiuv duqv zien, hiuv duqv zien nyei naaiv Ging-Sou liuz mbuo se haih hiuv duqv jaav nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv zien ziouc zieqv duqv jaav oc. Sorng meih mv hiuv duqv zien leiz nor, mbuo mv haih doix-dekc jaav leiz. Meih mv hiuv duqv zien leiz, meih yaac mv haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaav bieqc daaih taux naaiv. Yiem naaiv Ging-Sou yaac bun mbuo mangc taux camv dauh mienh nyei ninh mbuo donv taux Matv^taai Sou da'7 zaang 16 yiemc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 29 yiemc, Da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'1 yiemc, Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'4 yiemc. Camv nyei oc, hiuv zien ziouc zieqv duqv jaav. Zien leiz haih doix-dekc jaav leiz oc. Hnangv nor, Liuz nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu donv taux jaav douc waac nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv, donv taux mbuo taux jaav douc waac mienh. Ninh hnangv nor gorngv, Matv^tai Sou 7 zaang 15 yiemc, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Hieh juv yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc gorngv taux benx jaav nyei jauv oc. Zien juv nor goux ba'gi yungh, jaav nyei juv oc, hieh juv nor bieqc daaih nyanc ba'gi yungh. Naaiv Yesu donv taux jaav douc waac mienh oc, donv taux mbuo taux jaav douc waac mienh. Mbuo mangc gaax Baulo ninh donv taux jaav douc waac mienh oc, njaaux leiz mienh. Ninh hnangv nor gorngv yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 29 yiemc, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo nyei gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Naaiv Baulo ninh donv taux dorh jiu-baang nyei mienh, ninh gorngv ninh leih nqoi liuz, hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv maaih jaav nyei zunh doz mienh, jaav nyei douc waac mienh, jaav nyei mienh bieqc jiu-baang daaih hoic jiu-baang mv nyaangc nyei ngaatc taux ba'gi yungh oc, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mbuo mangc taux Bide oc, ninh hnangv nor donv taux jaav douc waac mienh, njaaux leiz nyei mienh. 2 Bide Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv daaih gorngv Yesu donv, Baulo donv, Bide donv, mbuo mangc Yu^ndaa oc, donv taux jaav douc waac nyei mienh. Yiem Yu^ndaa Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn, longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc ninh mbuo nyei nduqc dauh Hungh caux Ziouv, Yesu Giduc. Doix-doix mienh, fingx-fingx mienh, gu'guoqv mienh oc, maaih hnangv nor cuotv daaih. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hiuv duqv zien leiz cingx daaih haih zieqv duqv jaav leiz. Hiuv duqv zuqc hiuv duqv zien nyei se haih zieqv duqv jaav oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih hiuv duqv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac samx mangc. Samx mangc ei Ging-Sou, samx tong ei Ging-Sou, samx mv zeiz gorngv hiuv duqv zuqc fai dorngc, mv baac samx hiuv duqv bun yie mbuo hiuv duqv zuqc fai aav lamh zuqc nyei. Weic zuqc zunh jaav leiz, douc jaav leiz mienh naaic ninh mv zunh dorngc nzengc, mv baac ninh mbuo zunh aav lamh zuqc nyei, zunh deix jaav nyei zorpc jienv, Zaangc Diex. Weic naaiv cuotv liuz hiuv duqv zien Ziouv nyei waac Ging-Sou, cuotv liuz mbuo dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, yie mbuo gengh mv hiuv duqv zien leiz. Wuov nzunc hnoi nor yie mbuo nyei maengc hnangv zuqc nziaaux nor nyungc-nyungc buonc daaih. Haaix nyungc taux yie mbuo nyei maengc, zuqc taux yie mbuo maengc weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv zien nyei jauv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh, meih laengz jienv gorngv bun Singx Lingh daaih bun yie mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc ziangh hnangv nor ziangh, hnangv zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, ih jaax hnoi maaih ziex guanh mienh, maaih ziex nyungc jiu-baang, ziex nyungc ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix norm jiu-baang zien, haaix laanh sienx Yesu nyei mienh zien. Lungh ndiev mienh maaih jaa-sic camv gorx. Mbuo mingh dieh norm deic-bung nyei mienh mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic. Jaa ga'naaiv oc, ninh mbuo maaic nyei ga'naaiv maaih jaa-sic. Ih zanc ninh mbuo maaih jaa-hmeiv oc, jaa ga'naaiv nyanc, jaa ga'naaiv longx, jaa jorngx, jaa la'gaeng, jaa haaix nyungc jaa nzengc maaih nzengc aqv. Maaih zien nyei ga'naaiv maaih mienh zoux jaav mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih jaav nyei ga'naaiv, maaih jaav nyei sienx. Haaix nyungc sienx nyei zienh, sienx jaav nyei jauv mbuo haiz taux nzengc, hiuv duqv taux nzengc aqv. Ih zanc mbuo buatc taux maaih camv gorx zungv saauv maiv hingh dongh deix jaav nyei sic. Bun taux yie ganh nor, yie ganh nyei buonv-deic maengc bun taux yie ganh nor, benx Tin-Hungh nyei douc doz mienh oc, tengx Yesu goux ba'gi yungh nyei mienh oc. Yie zanc-zanc hnangv yie mbuox mbuo jiu-baang mienh nor, oix zuqc hiuv duqv zien leiz, cingx daaih hiuv duqv jaav nyei. Oix zuqc zieqv duqv jaav nyei douc waac mienh. Mbuo hiuv duqv zien leiz ninh se haih zieqv duqv jaav douc waac mienh. Mv daan hnangv, haih ziouc haih hiuv duqv haih doix-dekc jaav nyei jauv. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv jaav mv baac mbuo mv hiuv duqv zien leiz, meih daaih mv haih doix-dekc taux naaic. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc gorngv zien leiz dangv jienv mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei sic. Mbuo zuqc simv nqoi jaav nyei sic. Mv daan hnangv, mbuo oix zuqc mbuox mienh taux jaav nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux maaih camv gorx ih zanc mbuo buatc taux haaix nyungc oc, jaav nyei jauv naaic. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv hiuv duqv haaix nyungc zien, mbuo haih dorh haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Jiex daaih mv lauh oc, maaih dauh mienh nor ninh gorngv mbuox yie oc, ninh gorngv mbuo mv hiuv duqv, yie gorngv mbuox mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zien sienx Tin-Hungh mienh, haaix nyungc jaav sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih hiuv duqv zien jiu-baang, jaav jiu-baang nyei. Ninh gorngv mbuox yie, mbuo mv hiuv duqv lorqc, zuov taux mbuo Yesu ganh hiuv hnangv. Yie gorngv mbuox ninh, Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei. Mbuo haih hiuv duqv nyei oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Zeiz oc, Yesu hiuv liuz, Yesu gorngv mbuox mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou nyei. Ninh fiev jienv naaiv Ging-Sou bun cing mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Kungx Ging-Sou nyei waac hnangv haih benx cih cunx ndorqc zoux gorn, fai gorngv cih cunx ndorqc joux waac naaic benx mbuo nyei criteria, benx mbuo nyei standard, benx mbuo nyei measurement. Naaiv hnangv nor yaac benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx zoux mbuo nyei gorn, benx mbuo nyei nziang oc. Haaix nyungc dorh daaih nziang naaic, benx nziang naaic hnangv nor oc. Dorh daaih benx nziang nyei jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv zien fai jaav. Kungx Ging-Sou nyei waac hnangv nor hnangv. Mv daan hnangv oc, zorqv mv maaih Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien jaav. Zien jaav naaic mbuo mangc Tin-Hungh waac duqv mi'aqv. Tin-Hungh waac naaic zien oc, weic zuqc Tin-Hungh se zien. Cuotv liuz haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh waac naaic benx jaav mi'aqv. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zien sienx Yesu fai gorngv zien jiu-baang oc, maaih zien hnangv nor yaac maaih mv zien fih hnangv nyei. Maaih zien jiu-baang nor hiuv duqv gorngv maaih jaav jiu-baang, maaih zien sienx Tin-Hungh mienh, maaih jaav sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, naaic haaix dauh hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mbuo hnangv naaic hiuv duqv cing oc, jaav nyei jiu-baang naaic hnangv yie gorngv nor, kungx hnangv gorngv mienh gorngv nor kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mv baac zien-zien nor Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo haih mangc duqv mengh nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz se mbuo mv maaih zien leiz oc, fai gorngv zien leiz naaic mv maaih zien leiz zoux, mbuo mv zoux ei zien leiz naaic mbuo mv maaih zien leiz, mv maaih zien leiz naaic mbuo mv sienx ninh nyei. Eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo corc yiem hmuangx weic zuqc Tin-Hungh njang, bun cing gorngv naaic mbuo hiuv duqv zien nyei. M'deix mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo yiem hmuangx nor hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv baac, mv gunv mienh gorngv ninh mbuo baac, Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic jienv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh hnyouv aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv nor mbuo yaac gorngv-baeqc hnangv, mbuo mv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv zien fai jaav naaic hnangv nor nyei. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor longc naaiv jienv bun taux mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc, yie longc Da'yietv Yo^han Sou gorngv camv nyei mbuox mbuo mangc taux mbuo haih mangc duqv hiuv nyei. Hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc, maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv yiem naaiv Yo^han Sou, Da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc, haaix dauh oc mv hnamv Tin-Hungh, haaix dauh mv zoux horpc, mv hnamv ninh gorx-youz, wuov dauh naaic bun cing gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux. Mv baac mbuo naaic gaax hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix hiuv duqv cing oc. Ih hnoi yie oix dorh buo nyungc daaih juangc jienv hoqc taux, benx buo nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Buo nyungc, mv deix buo nyungc naaiv, meih dorh mv deix buo nyungc Ging-Sou nyei mv deix buo nyungc daaih zoux cih cunx ndorqc nor, mbuo hiuv duqv gorngv zien sienx Yesu fai jaav nyei sienx Yesu nyei mienh, zien jiu-baang fai jaav nyei jiu-baang. Mv deix buo nyungc cih cunx ndorqc nor, se gorngv haaix norm jiu-baang mv maaih mv deix buo nyungc, mbuo hiuv duqv benx jaav nyei. Haaix dauh mienh mv zeiz maaih mv buo nyungc, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv Ging-Sou ndongc naaiv mengh bun mbuo mangc taux oc. Mv deix buo nyungc cih cunx ndorqc, Janx nyei waac naaiv criteria fai standard fai maaih deix gorngv heuc yardstick fai oc, benx measure fai benx gauge fai benx scale fai litmus test fai oc. Janx nyei waac naaiv maaih ziex ziepc joux gorngv taux gorngv cih cunx ndorqc. Dorh daaih yaac zorqv mbuo dorh mv deix buo nyungc daaih mangc taux tong taux mbuo nyei maengc nor, zorqv mbuo mv maaih mv deix buo nyungc nor, bun cing gorngv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mv deix naaiv jiu-baang naaiv mv deix mv maaih mv deix buo nyungc nor, bun cing gorngv mbuo mv zeiz dongh Tin-Hungh nyei wuov nyungc jiu-baang. Sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc dorh mv deix buo nyungc daaih zaah mangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc dorh mv deix buo nyungc daaih zaah mangc gaax, mv deix buo nyungc naaiv zien yiem mbuo nyei jiu-baang nyei fai. Se gorngv mv deix buo nyungc naaiv maaih yietc nyungc mv zien nor, mbuo nyei jiu-baang naaic mv zeiz dongh Ging-Sou nyungc jiu-baang. Naaiv naaic ndongc naaiv jienv bun taux mbuo weic naaiv mbuo gengh zuqc hoqc nyei. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux mv deix buo nyungc cih cunx ndorqc naaiv, yie zutv zutv gorngv ndaangc liuz mbuo sai mangc muonc. Da'yietv nyungc oc, Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zien-zien jiu-baang fai zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, ninh mbuo buatc Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic hlo jiex, hlang jiex nyei hatc maaz. Buatc Tin-Hungh nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Janx nyei waac gorngv, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, zien jiu-baang nyei mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic benx ultimate authority yiem mbuo nyei maengc, yiem jiu-baang nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buatc taux Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac oc, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux oc. Mbuo mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv loh. Mangc gaax mbuo nyei maengc gengh Tin-Hungh nyei waac zoux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc fai, hlang jiex, hlo jiex, final, ultimate, absolute authority yiem mbuo nyei maengc fai oc. Weic naaiv se gorngv jiu-baang maaih sic naaic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Sortv Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz mienh mv muangx oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mv muangx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei waac zuqc benx da'yietv jiex nyungc. Da'nyeic nyungc oc, Ziouv zoux nyei gong, njoux en oc. Ninh mbuo haaix nor buatc taux Ziouv zoux nyei gong njoux en, hnangv haaix nor duqv njoux, buatc Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, buatc Yesu Giduc naaic hnangv nor zoux. Naaiv janx nyei waac naaiv njoux Ziouv nyei njoux en oc, mbuo haaix nor buatc taux. Maaih camv gorngv ih zanc zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo zorqv sienx Ziouv daaih zorpc jienv diuh nyungc. Mbuo buatc hnangv Catholic janx nor, ninh mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac dorh diuh nyungc zorpc jienv nyei. Mv zeiz kungx sienx Yesu duqv njoux. Mbuo sienx gorngv Yesu, kungx sienx Yesu zoux nyei gong duqv njoux fai? Sortv meih mv sienx Yesu zoux nyei gong duqv njoux, meih mv duqv njoux oc. Naaic hnangv nor nyei ndongc naaiv jienv bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, zien buoqc zaangc Ziouv oc, yiem hnyouv caux zien leiz. Se gorngv haaix norm jiu-baang mv maaih naaiv deix buo nyungc cih cunx ndorqc, buo nyungc criteria, buo nyungc standard, buo nyungc measure, buo nyungc gauge, buo nyungc scale, buo nyungc litmus test oc, bun mbuo mangc taux haaix norm jiu-baang mv maaih naaiv deix buo nyungc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou naaic gorngv, ei Ging-Sou nor, norm naaic benx janx nyei waac gorngv between orthodoxy caux heresy oc, i nyungc zien jiu-baang caux jaav jiu-baang, zien leiz nyei mienh caux jaav leiz mienh naaic, naaiv deix buo nyungc naaiv benx domh cih cunx ndorqc, benx domh mbiuv domh mangc bun mbuo. Haaix norm jiu-baang mv maaih naaiv deix buo nyungc nor, mbuo zuqc naaic gaax mbuo nyei jiu-baang naaic dongh Ging-Sou wuov nyungc jiu-baang fai? Haaix dauh sienx Yesu mienh oc, mv maaih naaiv deix buo nyungc yiem ninh mbuo maengc nor, mbuo naaic gaax yie gengh zien sienx Yesu nyei fai? Naaiv gengh ndongc naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc. Mbuo jangx duqv Yesu oc, mienh camv gorngv gan Yesu, gan jienv Yesu mingh oc, liuz Yesu njaaux zien leiz bun ninh mbuo, mienh camv gorngv biaux nzengc weic zuqc oc, naaic haaix dauh haih gan duqv? Ninh mbuo laaic duqv gorngv gan jienv Yesu mingh nyei duqv mi'aqv nor nyungc eix leiz aac. Yesu gorngv oix zuqc siev ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh nziaauc zaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh. Naaiv naaic sienx oc, naaiv deix buo nyungc naaiv benx hnangv yie gorngv nor, sortv meih sienx naaiv deix buo nyungc meih mangc taux da'yietv, mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, buatc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo zuqc buatc Ziouv nyei waac se Ging-Sou. Buatc Ging-Sou se Ziouv nyei waac. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv zien jiu-baang, ei Ging-Sou jiu-baang oc, se Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang joux waac naaiv sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem mienv yiem zuiz buoz-ndiev oc, heuc cuotv daaih. Heuc cuotv daaih mienh naaiv mbuo heuc jiu-baang. Dorngx naaiv mv zeiz jiu-baang oc. Mienh sienx Yesu mienh benx jiu-baang. Heuc cuotv daaih mienh benx jiu-baang naaic, mbuo zuqc samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic zuqc tong Ging-Sou nzengc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh oc, oix zuqc samx mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv jiu-baang oc, buatc Ziouv nyei waac nyei hatc maaz naaic hnangv nor nyei fai? Yiem wuov Ging-Sou oc, Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. A'jang yie doqc wuov yiemc Ging-Sou caux naaiv yiemc Ging-Sou naaic borqv jienv nyei oc. A'jang wuov yiemc Ging-Sou Baulo ceng taux norm jiu-baang heuc Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang saengv, ninh gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei zuqc ei jienv zoux. Liuz Baulo mbuox taux mv deix Berean jiu-baang, Baulo gorngv, mv deix Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gauh hnamv duqv nqoi deix wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh. Baulo gorngv mbuox deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh oix zuqc samx mangc nyungc-nyungc weic zuqc maaih jaav nyei jauv bieqc taux ninh mbuo laangz. Liuz wuov zanc ninh gorngv weic zuqc, ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv heuc ninh mbuo zuqc, mv deix mienh gengh jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai mv doix. Baulo zunh oc. Baulo mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh sic, ninh zunh mv baac mv deix mienh oc hnoi-hnoi muangx doz, muangx ninh zunh nyei, liuz zaah ninh zunh nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo daaih taux naaiv muangx, ov, naaic njaaux nyei mienh hnangv nor gorngv nor daaih hnangv nor duqv mi'aqv. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, yie mbuo haiz yie mbuo douc doz mienh hnangv nor gorngv, zeiz oc. Mbuo zuqc gorngv, gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Ninh douc Tin-Hungh nyei waac hnangv, mbuo zuqc zaah Tin-Hungh nyei waac mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Weic naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, yiem meih mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo zungv hiuv duqv Ging-Sou. Naaiv Baulo mbuox taux Ti^mo^tai oc, Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh bun mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc benx mbuo nyei ultimate authority, oix zuqc benx hnangv jiex, hlo jiex, dunh yunh jiex, duqv mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc, yiem jiu-baang nyei maengc. Liuz mbuo zuqc samx mangc oc. Mv zeiz gorngv maaih mienh zunh, maaih mienh douc liuz hnangv zuqc hnangv nor, mbuo zuqc samx mangc. Ih zanc maaih jaav gorngv maaih ziex nyungc nyei. Zorpc jienv oc, zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic buatc cing Ging-Sou zoux hlo jiex, zoux hnangv jiex nyei hatc maaz yiem maengc. Weic naaiv i hmuangv maaih sic mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Sortv i hmuangv mv mbuoqc Ging-Sou naaic, daaih mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Sortv mv mbuoqc Tin-Hungh mienh daaih maaih sic. Mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic maaih sic, mangc gaax mv deix mbuo nyei hmuangv doic haaix nor mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mangc gaax sortv mv mbuoqc Tin-Hungh waac, mangc gaax haaix dauh zoux dorngc Tin-Hungh waac. Mbuo nyei jiu-baang maaih sic, mangc gaax jiu-baang mienh haaix dauh zoux dorngc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh nyei waac oix zuqc zoux hlo jiex hlang jiex nyei hatc maaz yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, yaac yiem jiu-baang mienh nyei maengc. Zien sienx Ging-Sou nyei mienh, zien sienx Ging-Sou nyei jiu-baang nyei mienh, buatc Ging-Sou hlo jiex nyei hatc maaz. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo zuqc hnamv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc bun Ging-Sou nyei waac zoux duqv hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc mbuo zuqc dorngc naaic yiem Ging-Sou nyei waac gorngv daaih. Haaix nyungc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem Ging-Sou nyei waac gorngv daaih. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh liuz mv ei Tin-Hungh nyei waac, gengh mv doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv aqv. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh liuz zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, baamz jienv zuiz mingh, baamz jienv zuiz mingh naaic, doix-dekc taux Ging-Sou njaaux mv daaih Yesu. Ging-Sou mv daaih Yesu naaiv ninh mv zeiz hnangv nor gorngv taux njaaux taux hnangv nor oc. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daaih goiv sienx benx leiz-fingx, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, ih zanc mbuo zaangc Tin-Hungh nor, mbuo tiuv mingh hnangv, mbuo mv gaengh zien sienx. Zinh ndaangc mbuo mingh zoux leiz, ih zanc mbuo zoux leiz, mv zeiz gorngv mbuo ih zanc mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaic mbuo mv bieqc hnyouv taux gengh zien, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Daaih yie gorngv da'faam nyungc wuov mbuo hoqc taux oc, zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor buoqc zaangc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh bangc kaux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, nyiemc Ging-Sou. Nyiemc joux waac naaic submit oc, mbuoqc, nyiemc Ging-Sou oc. Maaih leiz gorngv mbuo dorh mbuo ganh an jienv Ging-Sou nyei hatc maaz ga'ndiev, bun Ging-Sou nyei hatc maaz gunv jienv mbuo, bun Ging-Sou hatc maaz goux jienv mbuo. Muangx Ging-Sou oc. Jaav sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv jaav jiu-baang nyei mienh naaic ndongc haaix pienx Ging-Sou. Naaiv naaic mbuo mangc duqv cing gorx cih cunx ndorqc, mbuo hiuv duqv dingc gorx. Zien fai jaav, zien sienx Tin-Hungh mienh, jaav sienx Tin-Hungh mienh, zien jiu-baang, jaav jiu-baang, da'yietv jiex nyungc cih cunx ndorqc mbuo mangc taux naaic, ninh mbuo ndongc haaix jaav nyei mienh ndongc haaix aqv baac yiem ninh mbuo jiu-baang, jaav nyei jiu-baang oc, ndongc haaix pienx Ging-Sou, ndongc haaix ngaengc Ging-Sou, ndongc haaix doix-dekc Ging-Sou, ndongc haaix mv nyiemc Ging-Sou. Naaiv mbuo mangc duqv hiuv nyei oc. Naaiv yietc nyungc da'yietv jiex nyungc, mbuo mangc gaax norm jiu-baang mienh, mangc gaax dongh dauh sienx Yesu mienh aqv, ninh mbuo oc, bun Ging-Sou nyei waac oc, ninh mbuo mbuoqc Ging-Sou, nyunc muangx Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac zoux hatc maaz yiem ninh mbuo maengc fai, yiem ninh mbuo jiu-baang fih hnangv nyei oc. Mangc gaax ninh mbuo muangx Ging-Sou fai ninh mbuo nyiemc Ging-Sou nyei fai, fai ninh mbuo pienx Ging-Sou fai ninh mbuo ngaengc Ging-Sou fai ninh mbuo doix-dekc Ging-Sou fai ninh mbuo mv nyiemc Ging-Sou. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc oc, ninh gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh, fih hnangv nyei maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng yiem meih mbuo mbu'ndongx. Naaiv naaic Bide gorngv mbuox ninh mbuo, ih zanc maaih yiem jienv ninh mbuo laangz, hnangv mbuo ih zanc nor, yiem mbuo nyei deic-bung yaac da'maaih nyei. Zunh zien zunh jaav naaic mbuo mangc gaax, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor buatc. Ninh gorngv ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Ninh mbuo njaaux nyei naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv njaaux dorngc nzengc, mv baac ninh mbuo njaaux jaav leiz dongh bun mienh haih zuqc mietc nyei. Se gorngv haaix dauh douc Tin-Hungh waac mienh, ninh mbuo bouc zuiz, mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx jaav nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Sueih binc mbuo baamz zuiz ndortv deic nyuoqc, mv maaih haaix dauh hnamv nyei mienh oc, sueih binc mbuo ndortv deic nyuoqc nyei. Naaic ndongc haaix oix bun mbuo mingh tin-dorngh hnangv, oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc weic ninh mbuo hnamv mbuo. Se gorngv heuc mbuo, Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zoux zuiz mienh bun mbuo, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yiem hmuangx naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo yiem njang nyei mienh. So naaic mv maaih haaix dauh gorngv zien douc Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, dongh zien nyei jiu-baang mienh naaic, njaaux dongh deix jauv, njaaux jaav leiz nyei jauv, bun mbuo zuqc mietc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc maaih camv nyei ih jaax hnoi oc, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei fingx hnangv nor, ninh mbuo njaaux jauv bun jiu-baang mienh zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh duqv buatc tin-dorngh guoqv nor, mv baac ninh mbuo sueih binc mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mv deix mienh naaiv yiem wuov gitv lungh ndiev zungv maaih nyei, ninh mbuo daaih njaaux oc, weic zuqc liemh ninh mbuo ganh zungv mv nyiemc, mv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz. Mbuo buatc, mv daaih gorngv dorh nyei mienh sueih binc mienh zoux waaic sic, zoux mienh gan nyei mienh zoux waaic sic, bun mienh gorngv doqc zien leiz sic. Hnangv naaic ninh gorngv ninh mbuo hnangv nor siepv-siepv ninh mbuo ganh zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mbuo hiuv duqv mv duqv njoux aac. Haaix dauh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv duqv njoux nyei mienh naaic. Ging-Sou ninh gorngv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, donv taux njaaux mienh naaic mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Ninh mbuo nduov mienh mingh dorngc jauv, nduov mienh sienx jaav nyei sic, ninh mbuo ganh siepv-siepv zuqc mietc. Mv daan hnangv, maaih camv nyei yaac oix gan ninh mbuo. Ih jaax mbuo buatc oc, camv nyei jiu-baang, dongh jaav jiu-baang naaic mienh camv daaih oix mingh. Weic zuqc maaih norm jiu-baang ninh gorngv ninh mv gorngv taux zuiz. Mienh oix mingh muangx gorngv ninh gorngv mienh gaax zoux hiuv gaax mv gorngv taux zuiz, mv hiuv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh mbuo hnangv naaiv zuqc qiemx zuqc njoux Ziouv. Ninh gorngv, o, mienh buangh zuqc kouv naanc camv haic, yie mv oix gorngv taux zuiz jauv, gorngv orn mienh hnyouv hnangv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 18 yiemc taux 19 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo gorngv njaaux nyei ga'naaiv hngongx waac yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, buangh liouh sic, nduov yangh dorngc jauv, coqv hoqc, ninh gorngv coqv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv. Weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Ninh gorngv mv deix mienh naaiv mv daan ninh mbuo njaaux jaav leiz hnangv oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv ninh mbuo njaaux nyei leiz oc, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zungv mv mengh baeqc ninh mbuo njaaux nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo mv mengh baeqc ninh mbuo njaaux nyei hnangv oc, ninh mbuo ganh zoux waaic, weic zuqc ninh mbuo zoux waaic, ninh mbuo ganh zoux waaic nyei nouh. Meih ganh zoux waaic, meih mv haih mbuox mienh zoux longx nyei sic nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuox ninh mbuo, da'nyeic Bide Sou da'faam zaang, yie dorh Bide Sou daaih bun mbuo mangc taux jaav leiz hnangv nor bieqc taux norm laangz oc. Liuz da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 17 yiemc taux 18 gorngv, hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aah, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Hnangv naaic oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic nyei sic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv nzengc. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Weic naaiv oc, weic naaiv sienx ei Ging-Sou nyei mienh oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv ging jienv. Weic zuqc Bide gorngv yiem mbuo ninh Bide Sou oc, da'nyeic zaang buangv nzengc mienh sienx jaav sic. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc buatc Ziouv nyei waac Ging-Sou se Ging-Sou. Njaaux jaav nyei mienh naaic, ninh mbuo mv maaih gorngv ninh mbuo njaaux yietc zungv dorngc nzengc. Ninh mbuo njaaux deix zuqc nyei, mv baac camv nyei jaav nyei. Liuz ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ei Ging-Sou nyei jauv oc. Da'yietv jiex nyungc bun mbuo mangc taux naaic ninh mbuo hnangv nor ei Ging-Sou. Jaav njaaux leiz, jaav sienx nyei mienh, jaav jiu-baang nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc, naaiv mbuo muangx lorqc, zaih dangh nziouv zanc dorh nyungc daaih zoux gauh jienv Ging-Sou, dorh nyungc jaav nyei ga'naaiv daaih gauh hlo Ging-Sou. Mbuo buatc taux bun cing gorngv ninh mbuo pienx fai pien Ging-Sou. Ninh mbuo haiz pienx nyei, daaih mbuo biauv ngaengv gaengh wuov nyungc oc, Jehovah Witness fai Mormon fai ninh mbuo maaih buonv sou daaih pienx oc. Ging-Sou maaih nor, mv baac dorh buonv daaih jaa jienv. Mbuo buatc Catholic janx oc, mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac liemh mv deix, mv deix, mv deix sienx jienv. Liemh ninh nyei maa sienx jienv, liemh mv deix zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx deix sienx jienv, ninh mbuo sienx mv dauh ong. Mbuo jaav nyei mienh naaic zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo daaih zaih dangh nziouv zanc hnangv, ninh mbuo dorh ganh nyungc daaih zoux gauh hlo Ging-Sou aac. Ninh mbuo mv hnangv nor zoux nor mv hnangv nor. Ih zanc mbuo buatc daux gaux king nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haiz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo naaiv, mbuox ninh mbuo wuov, ninh mbuo mbeix buatc naaiv, mbeix buatc wuov. Dorh nyungc daaih gauh hlo Ging-Sou. Haaix nyungc mienh, sienx Yesu mienh jiu-baang oc, dorh haaix nyungc mienh dorh Ging-Sou, dorh ganh nyungc gauh jienv jiex Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei. Weic zuqc Ging-Sou naaic zuqc benx ultimate authority, benx hlo jiex hlang jiex nyei hatc maaz. Mv gunv haaix nyungc oc, mbuo buatc taux ih zanc maaih camv gorngv, Tin-Hungh mbuox naaiv yie, Tin-Hungh mbuox wuov yie oc, maaih jauv mienh hnangv nor gorngv ganh nyungc waac nyei mienh wuov. Liuz ninh mbuo hnangv nor gorngv, liuz ninh mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo naaiv gauh jienv Ging-Sou mi'aqv. Mbuo buatc taux ninh mbuo pienx, ninh mbuo aaux Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mangc nyungc-nyungc jaav nyei zaangc fai gorngv jaav nyei zienh oc, mbuo buatc taux, mbuo buatc ninh mbuo dorh nyungc daaih oc, dorh nyungc daaih gauh jienv Ging-Sou mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux dorh nyungc daaih zoux gauh hlo gauh jienv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv zien aqv, dorh daaih zorpc hnangv nor. Ging-Sou heuc jaav, Ging-Sou ninh heuc jaav nyei sienx fai gorngv jaav nyei njaaux nyei mienh zoux hieh juv. Hieh juv naaic mbuo buatc taux hnangv nor haih zieqv duqv hieh juv oc. Mbuo gorngv hnangv haaix nor haih zieqv duqv hieh juv oc, jaav nyei mienh, jaav nyei sienx, jaav nyei guanh, jaav nyei jauv hnangv nor zieqv duqv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien juv nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc hieh juv aqv. Yie hnamv zaaic haaix dauh goux ba'gi yungh mienh, liemh mv zieqv duqv gorngv hieh juv haaix nyungc, zien juv haaix nyungc. Goux ba'gi yungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv zien juv dongh ninh mbuo tengx mangc jienv ninh mbuo ba'gi yungh nyei mienh, hiuv duqv gorngv hieh juv nyei mienh ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mangc ninh mbuo nyei juoqc setv, mangc ninh mbuo zoux nyei sic, mangc ninh mbuo ndopv, mangc beih zaangc, mangc ziex nyungc duqv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih mangc duqv weic zuqc Ging-Sou nyei waac. Beih zaangc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv Yesu heuc mbuo oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc. Beih zaangc hnangv ba'gi yungh mv baac hnyouv hnangv hieh juv. Tin-Hungh heuc mbuo mbungh jienv mangc longx, samx longx, zaah longx, zanc-zanc oix zuqc ging jienv oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh ninh gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor mbuo mangc gaax, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnangv nor mangc Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz, ninh mbuo hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac oc. Hieh juv naaic, hnangv gorngv lorqc, mbuo hiuv duqv zien juv se daaih haih zieqv duqv hieh juv. Mbuo hiuv duqv zien leiz se daaih haih zieqv duqv jaav leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou oc, se daaih hiuv duqv mienh njaaux jaav nyei jauv. Naaic mbuo se daaih hiuv duqv hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh oc, Yesu gong-zoh mouz laanh sai-gorx donv taux mbuo camv gorx heuc mbuo zuqc faix fim nyei. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh mienh oc, oix zuqc ging jienv hnyouv, yaac zuqc sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo, oix yaac henv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 13 yiemc. Ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbungh jienv, ging jienv hnyouv mbungh jienv. Hiuv duqv zien leiz ziouc hiuv duqv jaav. Yesu gorngv, ndiangx longx maiv ziangh, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx maiv haih ziangh longx nyei biouv oc. Yiem Matv^tai Sou da'cietv zaang 16 yiemc. Ging-Sou mengh nyei oc, hnangv ninh gorngv hnangv ndiangx, mbuo hiuv duqv ndiangx naaic, mbuo buatc ndiangx cuotv daaih nzueic gorx, ndiangx-normh camv gorx, mv baac mbuo mv hiuv duqv cuotv taux ninh cuotv biouv. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv hnangv nyei. Mienh dorh mienh gorngv ninh buatc, o, hnamv gorx Yesu nyei, gorngv waac daaih buatc gorngv Yesu nyei waac. Gorngv waac daaih buatc haaix jauv zieqv leiz gorx, gorngv waac daaih gorngv Yesu waac. Daaih hiuv duqv Yesu nyei lingo, janx nyei waac gorngv hiuv duqv Yesu nyei waac, hiuv duqv eix leiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Mv baac dongh mbuo mangc gaax ninh haaix nor buatc taux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac haaix nor maaih hatc maaz yiem ninh maengc fai? Ninh haaix nor ziangh, ninh ei Ging-Sou nyei waac fai? Ninh haaix dorh Ging-Sou waac daaih longc? Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo haaix nor buatc taux Ging-Sou nyungc-nyungc jaav nyei oc, ninh mbuo dorh ganh nyungc daaih gauh hlang Ging-Sou, dorh ganh nyungc daaih tiuv Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv daan mbuo mangc taux hnangv yie gorngv, mv zeiz gorngv ninh guai oc. Maaih deix mienh gorngv, o, dauh mienh aah, guai gorngv niaa. Dauh mienh aah, benx gorngv niaa. Dauh mienh aah, ninh gorngv waac gaam gorngv niaa, ninh gorngv waac maaih mengh hoc gorngv niaa, mienh taaih gorngv ninh niaa. Naaic mv zeiz, mv zeiz cih zuqc ndorqc gorngv zien fai jaav oc. Ninh mbuo, o, mbuo mangc gaax, ninh maaih Singx Lingh nyei oc. Maaih deix mienh corc hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo haih zieqv duqv oc, mv zeiz weic deix, zieqv duqv weic ninh biouv, ninh ziangh nyei maengc. Mbuo naaic gaax, mbuo mangc gaax ninh ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou, daaih gorngv daaih Tin-Hungh mv baac gorngv nyei oc, caux ziangh nyei zoux nyei sic doix-diuc nzengc fai? Ninh mbuo mbuoqc, ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo ei, ninh mbuo taaih Ging-Sou nyei fai? Se gorngv haaix dauh mienh mv taaih Ging-Sou, mv gunv gorngv waac, mangc gaax ninh mbuo caux nyei doic oc, yietc sic caux nyungc doic, yietc sic caux nyungc doic, yietc sic caux nyungc doic oc. Caux sienx Tin-Hungh mienh gorngv caux ninh sienx Tin-Hungh mienh, caux mv sienx Tin-Hungh mienh buatc caux mv caux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv naaic ninh mv taaih Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Ninh mv haih hnangv nor. Liuz naaic mbuo buatc taux ninh mbuo ziangh naaic, mbuo buatc taux ninh mbuo guei baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh waac Ging-Sou. Ninh mbuo mv zeiz guei tin-dorngh nyei oc, mv baac ninh mbuo guei baamh gen nyei jauv. Oix zuqc mangc oc, oix zuqc gauh ndo deix beih zaangc nyei se haih zieqv duqv oc. Hieh juv naaic deix baav mbuo mangc ih zanc Janx Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo dorh hieh juv nyei nziaamv daaih zorpc jienv zien juv nziaamv oc. Liuz mbuo mv faix fim nor, maaih deix ninh mbuo ken jienv mbuo laaic duqv hieh juv nor, mangc da'hnangv gorngv hieh juv. Mv baac ninh mbuo gorngv, o, naaiv ninh mbuo dorh nzuonx daaih benx, ninh mbuo nziaamv daaih baqv benx zien juv, nziaamv daaih benx domesticated mi'aqv, benx pou-tong nyei juv mi'aqv. Mv baac mangc m'zing, mangc ndopv, mangc normh nor daaih ciakv-ciakv hnangv hieh juv nor. Oix zuqc gauh mangc gauh ndo deix beih zaangc oc. Ih zanc nyei zunh jaav leiz mienh aah, haih bingx. Mv baac maaih hnoi Yesu oix bun mengh. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh nyei hnyouv hnamv nyei sic yaac oix zuqc bun cuotv nzengc. Taux wuov zanc Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'hmz yiemc. Ih zanc maaih camv nyei, ninh mbuo mv maaih samx nyei cong-mengh. Ninh mbuo maaih cong-mengh nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih wuonh zaang. Ninh mbuo maaih knowledge nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih wisdom, ninh mbuo mv haih samx cuotv. Samx naaic, maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo haih samx zuqc dorngc nyei dongh nyungc mienh hnangv. Zuqc nyei nor, ninh mbuo yaac hiuv duqv zuqc nyei. Dorngc nyei ninh mbuo haih samx nyei, maaih cong-mengh hnangv nor. Mv baac maaih wuonh zaang nyei mienh, maaih Ging-Sou nyei biblical wisdom oc, maaih cong-mengh nyei, maaih wuonh zaang dongh Ging-Sou nyei naaic, ninh mbuo haih samx duqv zuqc nyei. Ninh mbuo yaac samx aav lamh zuqc nyei. Ninh mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Maaih camv nyei jaav nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz jaav nzengc, mv baac ninh mbuo aav lamh zuqc haic aqv. Mv baac ninh mbuo baac baac dorh deix ndie-doc daaih zorpc jienv doc bieqc zuqc nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc oc, sienx nyei jauv naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo se daaih haih hiuv duqv zien leiz, liuz mbuo se daaih mv pienx Ging-Sou, mbuo se daaih mv pien Ging-Sou, mbuo se daaih mv niouv Ging-Sou, mv jaa tipv cuotv, mv jaa zorqv bieqc oc. Mv daan hnangv zorqv cuotv tipv bieqc Ging-Sou gorngv dorngc Tin-Hungh waac. Weic mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo ziouc hiuv duqv douc waac nyei mienh douc zien fai jaav. Naaiv hnangv nor, weic naaiv Yesu gorngv, zorqv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv ninh gorngv nyei waac zien. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv ninh gorngv zien. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mienh douc zien nyei waac nor, mbuo hiuv duqv zien aqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mienh douc zien nyei waac fai jaav nyei waac nor, mv hiuv duqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor nyei, daaih zueiz jienv muangx duqv mi'aqv. Liuz jaav nyei mbuo mv hiuv duqv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv maiv gunv zunh jaav leiz mienh oc, mienv haih longc maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic daaih nduov mienh. Saadaan nyei bou goiv nyungc-nyungc zeiv hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, maiv zeiz mbuoqc horngh sic. Taux setv mueiz ei mbuo zoux nyei ninh ziouc duqv siouc aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 14 taux 15 oc. Mienv mv baac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mbuo mangc wuov, yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic zorqv ndiangx guangc guaengx njiec naang oc, zoux mienh zoux faatv naaic mv baac haih zoux ninh mbuo nyei ndiangx zoux benx naang. Mienv yaac haih zoux fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo gengh zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh bun mbuo nyei wuonh zaang haih samx duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih hiuv duqv haaix nyungc nduov mbuo. Mbuo mv hiuv duqv zien oc Ging-Sou nyei waac, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zoux haaix nor ziangh, zoux haaix nor zoux. Oix zuqc samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv zien nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc nor, bun mienh hiuv duqv zien wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo hiuv duqv nyei. Nzunc baav mbuo mingh haaix norm dorngx oc, mbuo hiuv duqv mbuo mv horpc zuqc mingh, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mv benx yiem zeiz nyei saah? Sortv mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv nyei mienh oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz mv horpc zuqc zueiz nor, mbuo hiuv duqv mbuo mv horpc zuqc yiem, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mv benx yiem nyei aqv. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Singx Lingh oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc oc mv horpc fai haaix nor lorqc, mbuo hiuv duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Mv daan hnangv oc, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo zuqc faix fim douc jaav nyei jauv oc, mangc gaax ninh mbuo haaix nor mangc kaux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei jiu-baang jienv nyei oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac zoux da'yietv. Yiem mbuo jiu-baang maaih haaix nyungc sic, mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh waac haaix nor gorngv. Mbuo yiem jiu-baang oc, mbuo zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou waac haaix nor gorngv. Mbuo zuqc zoux naaic yiem mbuo jiu-baang naaic nyungc-nyungc oc, mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo mienh ganh cuotv ganh nyungc lingc ganh nyungc leiz daaih yiem jiu-baang. Cuotv liuz buatc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv mengh nyei oc, mbuo ei jienv zoux hnangv. Mbuo mv horpc zuqc maaih nyungc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cin-cun ndorqc nzengc. Naaiv gengh jienv gorngv Ziouv nyei waac naaiv zoux da'yietv, zoux da'yietv yiem nyungc-nyungc, bun mbuo ganh buonv-deic maengc, bun mbuo jiu-baang nyei maengc oc, dongh mbuo sienx nyei yiem jiu-baang, zien sienx Yesu mienh, zien jiu-baang naaic, Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux da'yietv. Tin-Hungh waac zuqc zoux hatc maaz. Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux ninh mbuo nyei authority yiem ninh mbuo maengc. Hnangv nor mbuo buatc oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh waac daaih. Sortv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh waac, mienh gorngv Tin-Hungh waac ninh mv muangx lorqc. Maaih sic mienh se gorngv zorqv mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac mienh oc, zorqv maaih haaix nyungc sic yiem i hmuangv nor, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih hungh hec gorx zorc. Maaih haaix nyungc sic yiem jiu-baang oc, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih hungh hec gorx zorc, zorqv mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac nyei mienh. Mv baac mv mbuoqc nor, ninh daaih mv mbuoqc Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh waac nor, daaih mv gunv hnangv nor, ninh zungv mv muangx Tin-Hungh mienh aqv. Jiu-baang mv haih tengx haaix nyungc ninh mbuo oc. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc buatc taux njoux en nyei jauv oc. Jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc oc, da'nyeic nyungc oc, njoux en Ziouv nyei gong oc. Sortv jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh buatc dorngc naaiv oc, zien sienx Yesu mienh, zien jiu-baang oc, oix zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong duqv njoux. Kungx Yesu zoux nyei gong duqv njoux hnangv, mv bangc kaux diuh nyungc duqv njoux. Naaiv jienv gorngv, mbuo jangx duqv Yesu gorngv nyei, maaih ninh Yesu gorngv taux i dauh mienh faaux wuov mingh daux gaux. I dauh mienh yiem wuov daux gaux oc, yiem wuov wuic dorngh daux gaux nyei waac-beiv oc. Maaih dauh zoux Faa^laa^si mienh, maaih dauh oc, maaih dauh naaic mienh waaic mienh, siou nzou mienh. Yiem Lugaa Sou oc, ninh mbuo i dauh daux gaux, maaih dauh gorngv, Yie zoux naaiv, yie zoux wuov, yie zoux naaiv zoux wuov. Maaih dauh gorngv, Yie zuiz-mienh, yie zuiz-mienh, yie zuiz-mienh. Liuz yiem Lugaa Sou 18 zaang 14 yiemc Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^laa^si mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Maaih dauh bangc kaux ninh zoux nyei, bun ninh haih duqv njoux. Maaih dauh ninh bangc kaux Yesu zoux nyei, bun ninh duqv njoux. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc cing gorngv Lugaa Sou 18 zaang naaiv oc, hnangv nor nyei, ninh mbuo i dauh daux gaux nyei waac bun cing gorngv ninh mbuo bangc haaix dauh, bun cing gorngv ninh mbuo sienx haaix nyungc. Naaiv maaih dauh sienx Yesu bun ninh duqv njoux. Baulo zoux haengh douh, zoux haengh douh nyei ziangh hoc oc, ninh gorngv duqv mengh nyei yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang taux 14 zaang oc. Ninh gorngv oc, yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh hnangv naaiv nor guangc mienh nyei zuiz. Meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Mbuo hnangv nor buatc taux njoux en oc, salvation, buatc taux mbuo nyei njoux en naaic jienv gorx bun mbuo. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo bietv fai? Weic zuqc mbuo zoux longx fai? Fai gorngv mbuo duqv njoux naaic weic zuqc haaix nyungc mbuo mbaengc longx haic fai? Fai gorngv mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo zoux naaiv zoux wuov zoux naaiv fai oc? Mbuo buatc ih zanc maaih guanh mienh oc, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo duqv njoux weic zuqc ninh mbuo mingh ngaengv mbuo nyei gaengh. Cuotv liuz naaic nor, ninh mbuo mv mingh ngaengv mbuo gaengh lorqc. Mv baac ninh mbuo gorngv, meih ngaengv gaengh naaic meih duqv njoux, meih zuqc zoux gong se duqv njoux, meih zuqc bietv meih nyei njoux en. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx dingc jaav douc waac nyei mienh, jaav sienx nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo dorh ganh nyungc gong daaih zoux zorpc jienv njoux en. Sienx Tin-Hungh nyei mv baac oix zuqc zoux naaiv zoux wuov se duqv njoux. Weic naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo sienx gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong sienx fim, yiem Tin-Hungh nyei mbuox, Mbuo sienx Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv hnangv nor, duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux longx daaih nor mbuo sai duqv njoux. Haiz maaih deix mienh mv gaengh sienx Yesu, dieh hnoi yie zoux longx deix sai sienx duqv lorqc. Ninh mv gaengh sienx Yesu naaic, ninh daaih yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev, daaih yiem waaic nyei sic. Naaiv naaiv mbuo buatc taux oc, Ging-Sou gorngv jiex mengh nyei, mbuo hnangv nor buatc taux njoux en. Jaav nyei sienx, jaav nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo ndongc haaix baac ninh mbuo dorh nyungc daaih zorpc jienv njoux en. Mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mbuo buatc duqv mengh gorqv yiem Gong-Zoh Sou 15 zaang, Baulo caux mv guanh mienh doix-dekc weic zuqc hnyouv mv guanh mienh gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo yaac zuqc jiex gaatv nyei leiz. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 15 zaang 5 yiemc mingh taux 11 yiemc, ninh mbuo gorngv oix zuqc ei jienv Mose leiz jiex gaatv. Baulo gorngv mv zeiz, sienx Yesu liuz duqv njoux aqv. Mv baac wuov deix zunh jaav leiz mienh gorngv sienx Yesu liuz oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Liuz mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie Sou oc, 1 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longx Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai tin-dorngh nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh nyei kuv fienx, ninh zuqc zioux aqv. Naaiv mbuo buatc taux Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc, Lomaa Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh caux mbuo horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu. Zunh ganh nyungc kuv fienx oc. Ih zanc yie haiz gorx ziex nyungc nyei. Maaih deix mienh gorngv sienx liuz Yesu mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ganh nyungc kuv fienx oc. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh oix zuqc zioux, oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Yaagorpc Sou ninh gorngv zunh nyei mienh zungv corc gauh hniev. Sortv meih zunh jaav leiz mienh, meih oix zuqc zioux, oix zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc zioux mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc mienh nyei. Hnangv naaic nor meih baac baac hnangv nor njaaux mienh, meih mv zeiz gorngv meih njaaux dorngc. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv Ging-Sou ninh njaaux dorngc, mv baac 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 njaaux mienh zoux dorngc zoux zuiz nyei jauv, meih daaih zuqc zioux ziangx. Zunh ganh nyungc kuv fienx oc. Ih zanc maaih deix mienh gorngv meih oix zuqc zioux mbuo nyei leiz yiem Yesu mbuox hnangv aqv. Baac baac njaaux dorngc oc. Mbuo haiz taux ziex nyungc nyei. Ih zanc maaih deix mienh gorngv oix zuqc gorngv ganh nyungc waac aqv. Baac baac njaaux dorngc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh njaaux ganh nyungc kuv fienx, wuov dauh bun ninh zuqc zioux, zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo mienh nyei waac naaiv heng gorx, zuqc zioux naaic heng gorx. Mv baac Janx nyei waac naaiv, sortv mbuo gorngv mienh hniev jiex, doqc jiex, hnangv meih hemx fai meih gorngv haaix nyungc doqc jiex, dongh mv joux waac naaiv bun ninh ndortv deic nyuoqc aqv. Janx nyei waac hnangv nor gorngv oc. Naaiv bun mienh hnangv nor. Naaiv ndongc naaiv hniev nyei bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv njoux en naaic kungx Yesu ganh hnangv. Zien fai jaav naaic mbuo mangc tiuv nyei oc. Meih hnangv nor duqv njoux, mangc gaax Yesu duqv mi'aqv. Naaiv zien gorngv mbuo zien sienx Yesu nyei mienh, buatc mengh nyei, hiuv mengh nyei gorngv oc, duqv njoux se mv zeiz weic ganh zoux nyei gong, weic kuv fienx hnangv. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Lomaa Sou 11 zaang 6 gorngv, Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih se ei ninh nyei en hnangv, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei sic. Se gorngv Tin-Hungh ei mienh zoux nyei sic ginv ninh mbuo nor, ninh mbuo nyei en se maiv zeiz zien aqv. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh nyei en bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mv maaih haaix dauh yiem naaiv oc, mbuo haih gorngv mbuo duqv zoux weic haaix nyungc yietc nyungc mbuo ganh nyei. Yietc diemv mbuo ganh nyei mv maaih haaix nyungc oc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Duqv njoux dongh mv nyungc mienh duqv njoux naaiv oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv nyei waac se hnangv nor, naaic nyei waac bun taux mbuo naaic hnangv nor. Meih hnangv haaix sienx kuv fienx? Meih sienx gorngv meih sienx Yesu meih duqv njoux fai? Yie haiz maaih ziex dauh yiem mbuo jiu-baang mienh, yie cau fiem camv nyei taux naaiv hoc dauh oc. Meih zuqc maaih deix gorngv, yie daic mingh se gorngv duqv njoux, duqv mingh tin-dorngh nor, daaih a'hneiv haic lorqc. Nyungc mienh naaic ninh mbuo mv gengh bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei sic. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo ganh daaih maaih nyungc ninh mbuo zoux nyei haih longx nyei daaih, ninh mbuo haih zoux liuz nor daaih, ninh mbuo ei jienv mv deix zoux nor daaih ninh mbuo duqv njoux. Weic zuqc ninh mbuo mv haih ei nzengc naaiv nyungc maaih nyungc nor daaih ninh mbuo mv duqv njoux mv bei. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux weic zuqc ninh mbuo sienx kaux kuv fienx, sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Sienx kaux Yesu cing-nzengc nyei maengc, dongh ninh mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih. Janx nyei waac naaic, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, Yesu bun ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih mbuo, mbuo nyei hnyouv naaic orqv hnyouv nyei waaic oc. Mv baac Singx Lingh haih yiem mbuo nyei hnyouv ih zanc weic mbuo sienx kaux Yesu naaic, weic zuqc mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, zipv Yesu nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, mv zeiz nyungc mbuo zornc duqv, zic duqv, puix duqv duqv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo gengh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih hiuv duqv dingc oc, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc nor. E^fe^so Sou gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc cai taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mv baac mbuo gorngv, O, mv duqv yie gengh haih duqv njoux fai mv duqv haih maaih tin-dorngh, weic zuqc mbuo gengh mv sienx taux tin-dorngh. Yesu naaic ninh mv zeiz njoux mbuo ganh nyei lingh wuonh hnangv. Ih haaix yaac maaih camv nyei mbuo jiu-baang, mbuo laaic duqv gorngv, O, mbuo nyei sin daaih daic nor daaih ziangx lorqc, mv zeiz. Yesu mv daan gorngv njoux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, ninh njoux nzengc oc. Weic zuqc ninh daic weic mbuo naaic, mbuo nyei sin daic mingh nqa'haav hingv Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ih zanc nor hoc zorqv mbuo ziangh jienv seix ziouc mbuo daic norm ziangh hoc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih nqoi mingh. Mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh dorh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Yesu nzuonx da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh nzuonx daaih, mbuo nyei sin dorh biopv njiec ndau nyei oc, aengx nangh daaih, aengx goiv yienc daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Dongh norm ziangh hoc mbuo sai duqv siang-sin oc. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh zungv mv hoqc taux naaic. Ninh gorngv, O, dauh mienh daic liuz duqv siang-sin mi'aqv loh. Mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mengh mengh nyei gorngv jienv naaic, mv zuqc cai taux, zungv mv zuqc porv taux oc. Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, dongh daic mingh wuov deix mienh caux jienv Yesu daaih. Haaix deix mienh daic mingh caux jienv Yesu daaih, ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh wuov deix oc, caux jienv Yesu daaih. Daic mingh wuov deix mienh, ziangh jienv wuov deix mv duqv mingh ndaangc, mv baac daic mingh wuov deix mienh duqv goiv yienc daaih ninh mbuo sin oc, aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh daaih. Benx janx nyei waac heuc glorified body. Tin-Hungh dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh njoux ninh mbuo duqv bun ninh mbuo siang-sin oc. Mv dauh meih daic mingh naaic meih mv gaengh duqv siang-sin oc. Meih nyei lingh wuonh nyei tin-dorngh, meih sin njiec ndau hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv buov mbuo nyei sin oc. Weic zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc buov nyei jauv naaic dingc zuiz nzunc nzunc. Mbuo mangc taux oc, So^ndom Go^mo^laa buov oc dingc zuiz. Yopv, mbuo buatc taux oc, mbuo buatc taux setv mueiz yiem deic nyuoqc buov dingc zuiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo sienx gorngv Yesu mv daan gorngv njoux mbuo nyei lingh wuonh, njoux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx. Naaiv naaic mengh gorngv mbuo zuqc sienx dongh mv dauh Ging-Sou, mbuo duqv njoux naaic mbuo sienx kaux Ging-Sou daaih Yesu. Mv zeiz bangc kaux mbuo zoux nyei. Hnangv haaix nor sienx nyei? Hnangv haaix nor sienx kaux njoux en? Naaic nyei waac naaic, yie hnangv haaix nor sienx kaux kuv fienx? Kuv fienx se hnangv Baulo gorngv nor, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc, mbuo mangc gaax ganh sienx naaiv fai? Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo duqv zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv jienv wuonv nyei yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Ndongc naaiv mengh oc, mv zeiz gorngv gaav daaih duqv njoux, deix baav duqv njoux, mv zeiz, bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Sorng mbuo mv sienx naaiv kuv fienx oc, mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv. Ging-Sou fiev jienv gorngv Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Jaav sienx oc, jaav sienx nyei mienh, jaav jiu-baang mienh, zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo dorh ganh zoux nyei kuv sic daaih njoux ninh mbuo ganh. Lungh ndiev mienh ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo dorh ninh mbuo zoux nyei sic daaih mangc gaax yie zoux duqv ndongc haaix longx, deix baav bun ninh mbuo zienh gauh a'hneiv deix ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, zien Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo bangc kaux kuv fienx daaih Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih, mbuo sienx Yesu nyei nziaamv. M'daaih hnangv zinh ndaangc I^yipv nyei mienh, yiem I^yipv Deic-Bung oc, I^yipv nyei mienh mv sienx nziaamv nyei jauv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo sienx gorngv nziaamv naaiv jienv njongc nor mv zuqc daic. Mbuo sienx gorngv Yesu nyei nziaamv daic weic mbuo, bun mbuo duqv ziangh nyei. Naaiv sienx fim naaic hnangv nor. Hipv^lu Sou ninh gorngv sienx fim se mv sienx gorngv mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Mbuo sienx dongh Yesu gorngv nyei waac, Yesu zoux nyei sic. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh fai sienx Yesu zoux nyei gong, naaiv naaic jienv jiex hnangv nor. Ziouv nyei waac, da'yietv nyungc, Ziouv nyei waac naaic jienv gorngv bun mbuo. Ziouv zoux nyei gong da'nyeic nyungc jienv jiex bun mbuo. Mbuo mangc taux zien fai jaav naaic, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei gong liuz, liuz da'faam nyungc criteria fai cih cunx ndorqc fai measure fai zuqc hiuv duqv zien leiz liuz, hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, zieqv duqv Ziouv, da'faam nyungc oc. Jangx jienv da'yietv nyungc oc, Ziouv nyei waac, da'nyeic nyungc oc, Ziouv zoux nyei gong, da'faam nyungc zieqv duqv Ziouv. Jangx duqv m'dauh sieqv dorn nyei. M'dauh sieqv dorn caux Yesu gorngv waac, ninh zieqv mv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh gorngv, Yie mbuo buoqc zaangc se naaiv mbong, mbuo buoqc zaangc se yiem ndiev oc. Yesu gorngv mbuox ninh, Zien-zien nyei buoqc zaangc se oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc longc zien leiz. Mbuo mienh nyei waac fiev daaih mv zuqc oc. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc longc zien leiz. Zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh, naaiv da'faam nyungc oc. Mbuo hnangv nor buatc Ziouv liuz, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Ziouv. Naaiv hnangv nor oix zuqc buatc Ziouv, oix zuqc zieqv duqv Ziouv. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv yiem hnyouv caux yiem zien leiz. Hnyouv naaic mv zeiz dongh naaiv mbokc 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 naaiv. Hnyouv naaic dorh ndo jiex, dorh Tin-Hungh fioux cing-nzengc wuov norm dorngx. Naaiv ndo jiex dongh mbuo hnamv oc, mbuo hnamv taux ndo jiex nyei. Mbuo gorngv hnyouv mun mv zeiz dongh naaiv mun oc, yiem gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc, buoqc zaangc yiem hnyouv nyei eix leiz hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo mienh nyei Ging-Sou naaiv yiem Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv longc Singx Lingh buoqc zaangc nor mv zeiz. Janx nyei waac naaic oc, Janx nyei waac naaic benx hnyouv buoqc zaangc, mv zeiz longc Singx Lingh. Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh, mbuo mv haih longc Tin-Hungh buoqc zaangc Tin-Hungh oc, naaic mv zeiz. Ging-Sou waac mv zeiz hnangv nor, naaic faan mv zuqc. Mv baac zien eix leiz zorqv mbuo mangc taux buoqc zaangc yiem hnyouv naaic maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Weic Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Mbuo mv maaih diuh nyungc oc, mv maaih haaix nyungc daaih nzaeng, mv maaih haaix nyungc daaih dangv aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic zunv dingc bun Ziouv, dongh mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic longc nzengc hnyouv daaih hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux bun mbuo oc, ninh gorngv maaih nduqc diuc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, naaiv naaic hnangv nor oc, longc hnyouv buoqc zaangc. Corc mbuo mangc Janx nyei waac naaic, in spirit and in truth oc. Spirit naaic mv zeiz gorngv Singx Lingh, mv baac mbuo mienh nyei waac naaic mbuo laaic duqv gorngv Singx Lingh nor, mv baac Janx nyei waac naaic benx hnyouv ndo jiex nyei dorngx. Mv baac buoqc zaangc yiem zien leiz naaic mv zorpc jaav nyei. Oix zuqc yiem zien leiz naaic mbuo zuqc mv zorpc jaav nyei. Buoqc zaangc nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo buoqc zaangc wuov dauh Ziouv. Meih mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh se gorngv meih mv zieqv duqv Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh. Weic naaiv oc, ndaangc mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh dauh naaic, mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh wuov dauh, doqc Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, zieqv duqv Tin-Hungh liuz mbuo se daaih gengh haih zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zorpc jaav nyei oc, corc mbuo mv hiuv duqv zien nor, buoqc zaangc nyei mienh naaic oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, buatc Tin-Hungh se Tin-Hungh. Weic mbuo hnangv haaix nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Weic naaiv maaih deix mienh buoqc zaangc Tin-Hungh ninh mbuo hnangv Janx naaic zoux duqv hungh hec gorx, mv dauh Tin-Hungh nor daaih nyei doic nor, bieqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh daaih zueiz jienv haaix jangx mbuo mingh nyanc mangc nangx nor, haaix jangx mbuo mangc fangx nangh, haaix jangx mbuo mingh nyanc hnaangx poux nor, nyanc ga'naaiv nor, zoux duqv nduov hungh hec. Mv maaih hnyouv gamh nziex. Mienh zaangc zienh nyei mienh zungv gueic jienv cing-mborqc bieqc buoqc zaangc, mbuo zoux daaih mv guen mv goux nyei, mv gamh nziex yaac Tin-Hungh. Mv zeiz oc, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo mv buoqc zaangc yiem zien leiz. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz daaih mbuo mv haih buoqc zaangc oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo mv haih buoqc zaangc nyei. Mbuo hnamv gaax maah, haaix dauh buoqc zaangc hiuv duqv zien leiz mienh? Yiem naaiv Ging-Sou yie gorngv mbuox i dauh bun mbuo oc. I dauh zungv buatc tin-dorngh, i dauh zungv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. I^saa^yaa oc, ninh buatc Tin-Hungh njang-laangc, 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 cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Ninh gorngv, yie gengh orqv nyei mienh, orqv nyei lungh ndiev nyei nzuih meix, orqv nyei. Mbuo buatc taux yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc, Yo^han oc, ninh buatc Yesu oc, njang-laangc cing-nzengc Tin-Hungh, ninh mbaapv njiec hnangv ninh daic nor, buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv ninh daic nor, weic zuqc ninh buatc Tin-Hungh cing-nzengc haic. Buatc Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh nor, zieqv duqv Tin-Hungh hnangv Ging-Sou nor, liuz ninh buoqc zaangc yiem hnyouv yaac buoqc zaangc yiem zien leiz. Naaiv da'faam nyungc oc. Mbuo jiu-baang naaiv buoqc zaangc fai mbuo daaih naaiv zoux benx leiz fai? Yie mingh zoux leiz oc, yie mv oix gorngv taux m'joux waac benx leiz-baaix oc, weic zuqc naaiv mv zeiz Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh gorngv taux gorngv zoux leiz-baaix nyei mienh naaic, zien-zien ninh mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou naaiv zorqv mbuo lorz nzengc Ging-Sou, Janx nyei waac baac haaix nyungc fingx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac, Janx-Hipv^lu waac fai, mv maaih haaix nyungc daaih naaiv benx leiz. Hnoi-hnoi yie daaih taux baaux buo diuh nzung, muangx doz liuz nzuonx biauv mingh haaix nor ziangh sueih binc yie benx leiz, mv zeiz. Ih hnoi mv mingh, daaih mienh nzauh jienv gorngv mienh mv mingh, mingh zoux leiz. Mingh taux mienh gorngv liuz yie haiz liuz nzuonx mingh ganh nyungc zoux ganh nyungc mi'aqv, benx leiz, mv zeiz. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien sienx Yesu mienh caux jauv mbuo maah, zien sienx mienh ninh mbuo zieqv duqv oc, ninh mbuo hnangv haaix nor buatc Ziouv liuz, ninh mbuo mangc mv duqv yiem biauv ninh mbuo ganh baaux nzung ceng Tin-Hungh, yiem biauv ninh mbuo ganh doqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mangc mv duqv taux naaiv daaih gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix duqv. Taux naaiv dauh mienh dorh nzung mbui gorx, yie mv haih dorh nzung benx, mv baac yie mv haih baaux nzung, mv baac yie longc nzengc nyei qaqv, longc nzengc nyei qiex baaux nzengc, weic zuqc yie mv gamh nziex dorngc. Weic zuqc yie maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mv daaih zueiz jienv daaih zoux leiz hnangv. Zoux leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc zien caux mv zien naaic mbuo mangc duqv hiuv nyei oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz zoux benx leiz. Mv zeiz gorngv yie kungx yie daaih mv kungx daaih, mbuo mangc mv duqv hnoi mbuo buoqc zaangc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi mbuo buoqc zaangc jienv nyei, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh. Jaav sienx nyei jiu-baang fai jaav sienx Yesu mienh naaic, buatc dorngc Yesu, mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv zeiz Ging-Sou njaaux dauh Yesu oc. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo ganh hnamv cuotv daaih Ging-Sou Yesu hnangv, mv zeiz dongh Ging-Sou dauh Yesu. Hnamv cuotv daaih, yie mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac yie mbuo gorngv liuz deix waac mienh dorh yie mbuo sienx liuz lorqc, yie mbuo maengc mv ziangh daaih ei Ging-Sou mv baac daaih sienx Yesu nyei mienh. Naaic mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu. Meih mangc da'yietv Yo^han Sou 3 zaang mv haih hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv buoqc zaangc, yie buoqc zaangc kungx mingh mv kungx mingh. Maaih deix gorngv mbuo jiu-baang caux hiuv gorngv buo hlaax nyieqc mv mingh buoqc zaangc mv benx jiu-baang mienh aac. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx mv buoqc zaangc. Mv baac naaic mv zeiz sic oc. Zeiz sic naaic zien sienx Yesu mienh oix zuqc maaih hnyouv ngorc buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih hnyouv gapv zunv ceng Tin-Hungh, maaih hnyouv gapv zunv fu-sux zeiz lorqc. Yiem biauv meih ganh haih, yiem biauv meih ganh haih doqc Ging-Sou, yiem biauv meih ganh haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac gapv zunv fu-sux naaic jienv gorx, weic zuqc nduqc nyungc mbuo zoux yiem naaiv baamh gen mbuo yaac haih zoux yiem tin-dorngh naaic haaix nyungc orqc? Buoqc zaangc. Buoqc zaangc orqc. Yiem naaiv baamh gen meih zungv mv hoqc duqv haih, taux tin-dorngh yietc liuz yietc seix buoqc zaangc mbuo fungc haih zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Buoqc zaangc naaic mbuo maaih qiex nor, mienh baaux duqv ndongc naaiv mbuo, mbuo baaux dorngc deix mbuo gunv cuotv qiex daaih baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo nzuonx mingh hoqc, nzuonx mingh mangc. Jaav sienx, jaav nyei jiu-baang, jaav douc waac nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc orqc, dorh jaav nyei, mv cing-nzengc nyei, daaih zorpc zien nyei, daaih zorpc buoqc zaangc nyei jauv. Ih zanc mbuo buatc orqc, maaih ziex nyungc nor daaih zoux buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaiv nduqc nyungc naaic, i nyungc mbuo jiu-baang ziux cuotv fangx nangh naaic, hnangv nor zoux haaix nyungc mbuo ziux i nyungc cuotv jiu-baang fangx nangh. Nzung naaiv Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh waac daaih baaux ceng Tin-Hungh. Doz naaiv douc Tin-Hungh waac, gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, i nyungc naaic dorh mienh qiemx zuqc haiz nyei hnangv. Mbuo mv qiemx zuqc orqc maaih diuh nyungc. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo ih zanc mbuo buatc orqc, maaih ziex nyungc ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih zorpc bieqc daaih buoqc zaangc nyei jauv. Maaih deix gorngv buoqc zaangc oix zuqc bungx jienv ga'naaiv nui-nui nyei congx jienv. Maaih deix gorngv buoqc zaangc oix zuqc bungx jienv dang njungx njapc nyei mangc zingh mun gormx nyungc zoux nzueic, hnangv mienh mingh saix nor nyungc, hnangv mienh mingh tinx, hnangv mienh mingh dongz wuov nyungc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh gorngv buoqc zaangc oix zuqc dorh nyungc dorh nyungc daaih zorpc jienv zoux, buatc mienh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou nor zien buoqc zaangc, se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo fungc haih buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv jienv jiex yiem mbuo jiu-baang naaic, nduqc nyungc jienv jiex yiem mbuo jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo zoux naaiv nduqc nyungc, mbuo zoux duqv zuqc mi'aqv. Dieh nyungc naaic mbuo zoux orqc, cuotv liuz naaic haaix nyungc mv zuqc. Janx gorngv mbuox yie mbuo, meih douc doz oix zuqc gorngv Ging-Sou waac camv nyei, mv duqv longc ziangh hoc porv ziex nyungc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Porv nyei dorngx naaic haih dorngc. Doqc Ging-Sou nduqc nyungc naaic mv dorngc hnangv. Baaux nzung naaic se gorngv meih gorngv jienv Ging-Sou nyei waac mv dorngc hnangv. Hnangv nor jiu-baang orqc, zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac zoux nyungc-nyungc. Jangx waac da'yietv ziex nyungc cing zunc ndorqc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc, Ziouv nyei waac, Ziouv zoux nyei gong, zieqv duqv Ziouv da'faam nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv naaic, mbuo gengh mv haih buoqc zaangc. Weic naaiv naaic mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv buoqc zaangc. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Zinh ndaangc nor mbuo zaangc zienh dongh mbuo mv hiuv nyei orqc. Ih zanc mbuo zaangc zien daaih Ziouv mbuo mv haih hnangv nor. Buo nyungc cing zunc ndorqc bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh fai jaav sienx Tin-Hungh mienh, zien jiu-baang, jaav jiu-baang wuov deix buo nyungc orqc. Mbuo hnangv haaix nor haih buatc da'yietv orqc, mbuo mangc taux mbuo haaix nor buatc taux Ziouv nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac, mv daan gorngv Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv, ninh Ziouv waac naaic zoux hatc baax yiem nyungc-nyungc. Yiem mbuo jiu-baang naaic haaix dauh douc doz baac, haaix dauh maaih haaix nyungc jauv yiem baac, mbuo mv zuqc gorngv zuqc naaic taux nyungc, buatc Ging-Sou hnangv nor, daaih hnangv nor mi'aqv. Naaic hnangv nor, se gorngv mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor, mv zuqc gorngv zuqc naaic daaih haaix dauh haaix nyungc, Ging-Sou hnangv nor daaih hnangv nor mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo hatc maaz, mv zeiz jiu-baang mienh, mv zeiz dorh jiu-baang mienh, mv zeiz gong-mienh. Yiem mbuo jiu-baang naaic hatc maaz naaic Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo gunv ei jienv naaic zoux zuqc aqv. Horpc zuqc nor dorh nyei mienh gorngv aengx naaic zuqc nyei, gunv ei jienv naaic zoux duqv mi'aqv. Mbuo buatc mv ei Ging-Sou nyei waac, doix-dekc Ging-Sou aac, mv gunv mbuo zoux daaih mv maaih haaix dauh congh. Weic zuqc naaic dorngc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei hnangv nor, da'yietv nyungc Tin-Hungh waac, da'nyeic nyungc orqc, Ziouv zoux nyei gong, naaiv benx kuv fienx orqc, the gospel. Mbuo zuqc sienx Yesu zoux nyei gong bun mbuo duqv njoux. Ninh zoux nyei gong nduqc nyungc hnangv bun mbuo duqv njoux, mv zeiz mbuo zoux nyei gong, mv zeiz mbuo bietv duqv, mv zeiz mbuo zornc duqv, mv zeiz mbuo gorngv deix waac. Mbuo gorngv deix waac bun cing mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz hnangv, mv baac Yesu zoux nyei gong bun mbuo duqv njoux. Naaiv da'faam nyungc orqc, buoqc zaangc nyei jauv. Buoqc zaangc orqc, yiem, weic zuqc mbuo maaih hnyouv zoux cing-nzengc, buoqc zaangc zoux dauh Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc ei jienv Tin-Hungh waac zien leiz. Yiem naaiv naaiv mbuo buatc, yietc nyungc mbuo yienc daaih mbuo baaux nyei nzung, mbuo gorngv camv nyei mbuo baaux daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac, zorqv Ging-Sou jangx mbuo baaux Singx Nzung Sou da'yietv zaang mbuo jangx deix. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh, oix zuqc mv muangx waac nyei mienh, mv duqv caux hotv Tin-Hungh nyei mienh, mv duqv caux nyei mienh juangc jauv, mv baac daaux nzuonx nyei zuqc ziux yiez fei fangv zorqv Singx Nzung Sou da'yietv zaang daaih baaux naaic hnangv. Zien leiz naaic hnangv nor naaic mv dorngc oc. Cuotv liuz naaic mbuo ganh fiev daaih nor, zaih dangh nziouv zanc dorngc ziangx aqv. Dorngc Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei eix leiz mv zeiz hnangv nor gorngv, mv baac mbuo gorngv daaih. Naaiv gengh jienv gorngv haaix laanh mienh, haaix norm jiu-baang mv ei deix buo nyungc nyei cih cunx ndorqc, mv deix criteria, mbuo buatc duqv cing gorngv benx jaav nyei sienx, jaav nyei jiu-baang mengh gorngv. Mv deix buo nyungc naaiv se gorngv mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo zaah hoqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo mingh taux norm dorngx baac dongh mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, kauv hoqc nyei mienh, hiuv duqv Ging-Sou mienh, mv deix buo norm cih cunx ndorqc, buo nyungc criteria, buo nyungc standard naaiv, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo zeiz hnangv nor. Haaix norm jiu-baang mv buatc Tin-Hungh nyei waac, duqv hlang jiex nyei ultimate authority, ninh mbuo dorh diuh nyungc daaih zorpc, dorh diuh nyungc daaih pienx, dorh diuh nyungc daaih tipv gu'nguaaic fai jaa, hiuv duqv benx jaav jiu-baang, jaav nyei sienx. Haaix norm jiu-baang mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu zoux nyei gong bun ninh mbuo duqv njoux, ninh mbuo zuqc bietv, ninh mbuo zuqc zornc, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, dorh diuh nyungc daaih zorpc jienv, oix zuqc jiex gaatv, oix zuqc zoux naaiv, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei sienx, jaav jiu-baang. Haaix norm jiu-baang ninh mbuo mv buoqc zaangc Ziouv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, ninh mbuo mv buoqc zaangc Ziouv yiem zien leiz, ei jienv Ging-Sou waac buoqc zaangc, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav. Mbuo buatc ih zanc naaiv jaav gorn ninh tipv jienv ziex nyungc. Yiem mbuo laangz mbuo maaih deix mienh buoqc zaangc oc, guinh bueix jienv ndau ga'ndiev ndau jietv, bueix jienv ndau ga'ndiev ndau njangx, tiux gan jienv douz-kuotv mingh, zorqv ziex nyungc daaih zoux. Mbuo buatc taux mbuo jaav nyei ninh mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac buoqc zaangc hnangv nor. Yiem ih jaax hnoi, yiem mbuo nyei lungh ndiev maaih jaav oc camv gorx, jaav waac, jaav leiz, jaav waac jaav leiz mingh siepv gorx yaac mingh camv gorx mbuo mienh fingx. Mbuo yie gengh zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh, bun mbuo haih longc ei jienv Tin-Hungh nyei waac cong-mengh benx wuonh zaang daaih, haih samx duqv cuotv zuqc nyei caux aav lamh zuqc nyei. Mv daan gorngv samx zuqc hnangv fai dorngc hnangv. Ninh mbuo dorngc nyei mv baac mv dorngc nzengc lorqc. Corc ninh mbuo gorngv nzengc dorngc nzengc mv maaih haaix dauh muangx mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv daaih zuqc nyei, mv baac maaih deix dorngc, zorpc jienv bun mbuo doqc mbuo. Naaiv jienv gorngv mbuo qiemx zuqc wuonh zaang, mv dungx kungx maaih cong-mengh hnangv. Mbuo deic-bung ih zanc mbuo maaih jaa-sic bun mbuo maaih cong-mengh camv gorx, mv baac mienh mv maaih wuonh zaang ginv ei jienv ninh mbuo hiuv nyei. Giduc mienh, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mv daan gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo baaux nzung oc dangh, bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo, mv daan hnangv, ziouc bun mbuo haih hiuv duqv zunh jaav nyei, bun mbuo haih simv nqoi doqc nyei ndie, jaav nyei jauv. Mv daan hnangv, mv gunv gorngv mienh dorh jaav nyei daaih, mbuo hiuv duqv zien nyei, hiuv duqv jaav mi'aqv. Liuz mbuo haih simv yaac haih doix-dekc. Oix zuqc hiuv duqv zien leiz se daaih haih simv jaav. Oix zuqc hiuv duqv zien leiz se daaih haih doix-dekc jaav. Maaih buo nyungc cih zunh ndorqc mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, Ziouv zoux nyei gong, zieqv duqv Ziouv buoqc zaangc. Mv deix buo nyungc naaiv mv gunv mbuo dorh mingh haaix ndau baac, Janx nyei waac gorngv naaiv benx orthodoxy. Se gorngv mbuo mv ei jienv mv deix buo nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo benx heresy. Mbuo benx dongh jaav nyei jiu-baang, dongh mv doix-diuc Ging-Sou njaaux nyei jiu-baang, mv zeiz dongh Ging-Sou heuc mbuo benx nyei jiu-baang, dongh Yesu liepc wuov nyungc jiu-baang. Naaiv gengh jienv gorx, yie haiz taux naaiv, mangc taux naaiv, doqc taux naaiv oc, mv deix buo nyungc eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux naaiv gengh nuqv taux nyei maengc. Laaix bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaiv oc, gengh zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv deix buo nyungc naaiv oc, mbuo haaix dauh baac maaih buonc zoux Tin-Hungh gong, maaih buonc yiem mbuo jiu-baang, mbuo zanc-zanc dorh mv deix buo nyungc daaih zoux mbuo cih zunh ndorqc. Gengh jienv haic. Ei Ging-Sou wuov dauh Yesu gorngv nyei waac oc, se gorngv mbuo haaix laanh mienh oc, haaix norm jiu-baang mv ei, mbuo mv zeiz benx ninh nyei. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Kungx ei jienv nyei za'eix zoux deix hnangv, dongh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Matv^taai Sou da'7 zaang. Yie mv oix bun mbuo benx wuov Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Mbuo mienh nyei fingx mbuo fiev diuh nzung daaih daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Sorng mbuo bungx ndortv mbuo daauh dangh hnamv nor hungh hec nzuonx daaih lorz. Mv baac yie nzauh taux mbuo mienh nyei jiu-baang benx Lao^ndi^sie jiu-baang. Lao^ndi^sie jiu-baang ninh gorngv, meih gorngv, naaiv Ziouv gorngv taux Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Lao^ndi^sie, Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Meih gorngv, yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix jomc, m'zing mbuov njang sin citv liv nyei yiem. Maiv zeiz mienh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, maiv zeiz mbuo ganh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, mv baac Tin-Hungh hnangv nor mangc taux mbuo nyei jiu-baang. Mbuo gorngv mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih, mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo zoux nyei jiu-baang naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac naaiv dongh mbuo Ziouv nyei waac maaih domh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong nduqc nyungc haih njoux mbuo. Mbuo zieqv duqv ninh liuz, mbuo zuqc hnangv nor buoqc zaangc ninh yiem cing-nzengc nyei hnyouv, yiem zien leiz nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Cuotv liuz naaic, mbuo haih gorngv mbuo butv zoih, nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih, mv baac zien-zien mbuo m'zing mbuov, mbuo ziangh sin citv liv nyei yiem. Ih zanc naaiv taux ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Baulo paaiv nyei waac oc, ninh paaiv nyei waac bun taux douc doz nyei mienh, yaac paaiv taux bun mbuo. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz, ninh gorngv hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo yungh nor. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc. Yiem Ging-Sou naaiv zanc-zanc oc, nzopv jienv nyei hnyouv, mbuo gorngv zoux hnyouv ga'naaiv yie douc doz oc, 10 nzunc nor ndongc haaix gorngv yietc nzunc gorngv heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, zoqc zoqc hnangv nor, weic zuqc dongh mv yiemc Ging-Sou. Oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx meih ganh, oix zuqc goux longx dongh Singx Lingh bun meih goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv mv zeiz nyei jiu-baang oc, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx Tin-Hungh nyei jiu-baang weic zuqc kungx dauh dauh Tin-Hungh haih daic weic mbuo, dongh ninh longc ninh nyei Dorn Yesu nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Yie mv haih maaiz mbuo, mv haih zuotc mbuo, mv haih tengx nyungc mbuo. Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo daaih, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh yie hnangv nor njaaux mbuo. Maaih hnoi yie zuqc hnangv nor gorngv mengh yie hnangv nor mbuox mbuo. Maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh yie hnangv nor kuinx mbuo, hnangv nor donv mbuo, hnangv nor heuc mbuo simv nqoi waaic nyei sic, hnangv nor ken mbuo nzuonx daaih. Mbuo hnangv ba'gi yungh mingh pien, yie hnangv nor ken mbuo nzuonx daaih. Longc Tin-Hungh nyei waac oc, ninh hnangv ndaangh-ngau nor, biaav-mbiaac ndaangh-ngau nor kuinx ken nzuonx daaih. Fai yie mv zoux naaic, yie zuqc gorngv mengh nzengc. Liuz Yaagorpc Sou gorngv, yie zoux nyei gong gauh hniev jiex. Mbuo mv zuqc dingc mbuo nyei zuiz, mv baac zingh nyeic mbuo duqv nyei. Sienx Yesu mienh mv zuqc dingc zuiz, mv baac zingh nyeic mbuo duqv nyei, mbuo hnamv gaax maah! Weic naaiv oc, mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz cingx hiuv duqv jaav. Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor zieqv duqv jaav, hnangv haaix nor hiuv duqv zien, hiuv duqv zien leiz hiuv duqv jaav. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc muangx Tin-Hungh waac. Haaix dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv muangx Tin-Hungh waac. Maaih Singx Lingh nyei mienh ninh mbuo samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Mv maaih Singx Lingh mienh ninh mbuo samx mv cuotv haaix nyungc. Naaiv ninh mbuo yaac mv haih doix-dekc taux jaav nyei jauv oc. Zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo haih buatc cing jaav nyei Yesu mienh, jaav sienx, jaav nyei jiu-baang nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei naaic doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou nyei waac, doix-dekc Yesu zoux nyei gong, doix-dekc buoqc zaangc nyei jauv. Mv deix buo nyungc mbuo mangc taux benx cing zunh ndorqc oc. Mbuo mangc taux jaav nyei, mbuo buatc zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, doix-dekc taux Yesu zoux nyei gong, doix-dekc taux ninh mbuo buoqc zaangc nyei sic, ninh mbuo zuqc ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih maaih cih cunx ndorqc, yie mbuo haih maaih criteria, yie mbuo haih maaih standard, yie mbuo haih maaih measure, yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo haih maaih seix nyei, yie mbuo haih maaih nziang nyei, haih hiuv duqv dingc. Weic naaiv bun ih hnoi yie mbuo lengc jeiv njaaux taux yie mbuo ganh nyei jiu-baang hnangv, bun mangc gaax yie mbuo jiu-baang nyei mienh, mouz laanh mienh da'yietv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo ganh, ninh mbuo bun Ziouv nyei waac zoux hatc maaz, hnangv jiex, hlo jiex ultimate authority yiem ninh mbuo maengc fai ninh mbuo mbuoqc, ninh mbuo nyunc, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac nyei fai. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, kuv fienx Yesu doz benx da'baamh mienh daic yiem nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih weic ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo ziouc duqv njoux, ninh mbuo sienx dingc naaic nyei fai. Liuz da'faam nyungc yiem ninh mbuo maengc, se gorngv ninh mbuo zieqv duqv naaic liuz, ninh mbuo gengh longc nzengc nduqc diuh hnyouv, ninh mbuo maaih nyei hnyouv, dongh Yesu nzaaux nzengc nyei hnyouv, zunv dingc hnyouv buoqc zaangc meih, ei jienv zien leiz buoqc zaangc meih nyei fai. Zaangc Diex, ninh mbuo haih zaah duqv hiuv nyei ninh mbuo ganh nyei maengc nyei, Zaangc Diex. Cuotv liuz naaic, Zaangc Diex, yie sienx dingc gorngv zeiz nyei, maaih hnoi yie mbuo buangh Ziouv yie mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac yiem naaiv seix zaangc yie mbuo haih hiuv duqv weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo benx yie mbuo nyei cih cunx ndorqc. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, nuqv taux yie ganh nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie zanc-zanc taaih meih nyei waac, bun yie gamh nziex meih nyei waac, bun yie a'hneiv meih nyei waac, bun yie hnamv meih nyei waac, bun yie douc meih nyei waac, bun yie maaih qangx zanc-zanc hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv ziu yie fei fangv Ziouv nyei waac, jiez sin yaac jangx taux Ziouv nyei waac, bueix njormh yaac jangx taux Ziouv waac, haaix zanc yie zuqc ginv yaac jangx taux Ziouv waac, yie mingh haaix norm dorngx yaac jangx taux Ziouv waac, buangh zuqc haaix nyungc yaac jangx taux Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc hnangv nzauv cuotv daaih nor, doz bieqc laih nzormc mingh. Mv zeiz gorngv nzauv yie nzauh ndongh hnangv, mv haih tengx duqv lai, mv baac doz bieqc lai, lai caeng mingh, zorpc jienv lai, zorpc jienv norm-norm dorngx nzengc, zorpc orv, zorpc lai maeng, zorpc nzengc ga'naaiv ndaang, zorpc nzengc nyungc-nyungc. Ziouv nyei waac aqc zuqc hnangv nor bieqc yie mbuo nyei maengc, bieqc yie mbuo hnyouv daaih zorpc nzengc nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc meih, maaih hnyouv hnamv meih, maaih hnyouv ei meih. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv, dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang. Yiem baamh gen benx dauh baamh mienh, ih zanc ninh ceix jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuoqc jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mborqv jaax, ninh yaac maiv haih hingh jiu-baang weic Yesu bun nyei qaqv. Jiu-baang haih mborqv duqv dongh jaax, maiv lauh gengh mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih bun mbuo yietc liuz baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.